Mbuya mono omoriki oito Frida Kerubo ase oroboti oro oroikeranu. Obochori nigo bwakorekana ase echiiro ya Daraja Mbili ime y'omochie o Bosongo anene ase esecta y'okoonia omena erio gochora abarai abwo barache koraa ase amatuko are bosio buna enchera eyemo y'okoenekia buna obonchoreria bwabeire bogokinigwa ase ensemo eyio. Mildred Momanyi nabagagoikerana agwo na gotwariganeria oroboti oro ase enchera ekobwatia. Obochori ase chisecta 24 nigo bogendererete ase echiro ya Daraja ase bwachaka ewiki yaeta, erio konyora abarai baria barachie koraa chisecta echio erio korwa obokoreri obuya. Omodirector bwe chichiro Zachary Mogaka nigo araa omoroberio oyio bw'obochori ase esecta ya Omena ase atebire nigo bagendererete goikerania eira yabo ase aria barachie goikerania ase amatuko emia eyemo Gwetera omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati. Katika kazi yetu tunayoifanya tuko na siku mia kulingana na gavana wetu ambaye ametuambia tuchape kazi, His Excellency Simba Arati, kwamba katika siku 100 zijazo kama department ya market tuwe tumefanya ile kazi inahitajika. Moja yao ni kuhakikisha kwamba tuko na kamati mpya katika masoko yetu yote. Napoelewa kwamba soko nyingi ziko na shida kwa sababu ya uongozi mbaya. Hasa ndio tumeamua kwamba kila soko katika kaunti hii itakuwa na kamati ambayo ni mpya imechaguliwa na wananchi. Hawa ndio wanachagua. Sisi kama serikali hatuna nia yoyote mwenye tunataka. Wanabiashara ndio wako kwa register ya voters. Hao ndio wanapiga kura, wanachagua viongozi yao kwa miaka 3 ambayo inayokuja. Tumefanya kazi ya haki na amani, ndio unaona watu wana furaha hapa, kwa sababu tumesimama kwamba wananchi ama wafanyabiashara ndio watafanya hii kazi ya kuchagua. So tunaendelea hata hii wiki tunaendelea mpaka wiki ingine mpaka tukuje kuchagua wale ambao ni executive. Omoteneneri omonene gose omo-chief officer ase chichiro Lawrence Machuka nigo airaneirie abaonchoreria ase esecta ya omena ng'a mbuya mono ase ogokora obochori bw'omorembe ase boigo atebire mbache kogendereria omoroberio buna oyo iga ase chichiro chinde na gosaba abarai baria barachorwe goikerania amaganio y'abaonchoreria. Nataka kuwashukuru nyinyi wanabiashara wa sekta ya omena kwa vile mumefanya uchaguzi ya amani, uchaguzi ya haki, na hivyo ndio vile tunataka. Tunataka tufanyishe kura kwa kila soko ili tuchague viongozi wenye watafanyia wanabiashara kazi nzuri. Mnafurahi na hiyo kazi tunafanya? Tuendelee vile tunaendelea? Na wale mmechaguliwa, tafadhali fanyia wanabiashara wa sekta zenu kazi, na kazi nzuri na kazi ya haki. Hatutaki maneno ya kombokombo, tunataka maneno iwe straight vile gavana wetu anafanya nini? Anataka. Ase chingaki echio nigo abaonchoreria korwa esecta ya omena bagokigwa nobochori obwo, ase keria nigo bore obwo bwasioku. Wametuletea uchaguzi ya haki na ukwe, sio ile uchaguzi ambayo watu wanakuja wanaingiza wanaingia kwa nyumba wanachagua watu wanatuletea hata hao ndio viongo. Kwa hivyo tumeshukuru sana. Kuzilia shukurani kwa kunichagua leo, siku ya leo mumenipea kazi niende kuwafanyia hivyo, munisike mkono, kama nikikosa muniambie nimewakosea. Ginkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.